Un elemento clave de la comunicación es la comunicación no verbal. De hecho, tu comunicación no verbal dice mucho más de ti que tu comunicación verbal. Por lo tanto, este es un tema clave que tienes que cuidar a la hora de negociar tu remuneración. Primer tema, la vestimenta. No te vistas ni mejor de lo que se viste tu jefe, ni tampoco peor. Es decir, vístete para empatar. Pero muy importante, siempre debes de sentirte a gusto con tu vestimenta. Por ejemplo, si normalmente vas a trabajar en vaqueros y con una camiseta y tu jefe va vestido con un traje, quizá donde te encuentres en un punto a gusto, pero más cercano, sea llevando unos vaqueros, una camisa y una americana. Es tan solo un ejemplo, pero lo importante es que tú sientas que estás en un momento importante y la vestimenta es adecuada para ese momento. Muy importante también son esos momentos iniciales para transmitir seguridad y firmeza. Por ejemplo, la mirada. Mira directamente a la persona con la que te vas a sentar a discutir tu remuneración, de manera limpia y transparente. El apretón de manos inicial, que sea firme, ni demasiado fuerte ni demasiado flojo, y sobre todo evita lo que llamamos habitualmente ese saludo de la mano de pescado, que es cuando es flojo y además está resbaladiza la mano porque has sudado. Evita esto a toda costa. El movimiento de las manos, importante. Gestos amplios, mostrando palmas de la mano, que es síntoma de seguridad y apertura. Evita siempre este gesto. Mucha gente me dice, es que me siento cómodo. Da lo mismo. Lo que estás haciendo es mostrar que estás cerrado a esa comunicación. Por lo tanto, movimientos amplios que pueden empezar desde este típico gesto que se denomina de aguja de campanario. Lo verás en mucha gente que habla a nivel público. Transmite tranquilidad y además es ideal para que puedas arrancar esos movimientos de manera natural hacia uno u otro lado con tus manos. Clave. Todo esto tiene que ser algo que te salga de manera natural. Puedes practicarlo previamente, pero no trates de forzarlo, porque entonces eso es lo que va a percibir la otra parte. Y sobre todo, estate muy atento a cada uno de esos pequeños movimientos que verás en tu interlocutor, puesto que más allá de sus palabras, lo que te va a llegar es cómo su cuerpo te transmite lo que está ocurriendo. Por lo tanto, naturalidad, firmeza, transparencia y mucha atención en lo que está ocurriendo en cada momento de la negociación.